Hi guys, please subscribe to my channel. Please don't make me cry. Good morning guys. Good morning guys. Nkhani ya CDF ndifuna ndiyibwerezenso. Ndafotokoza news zimene zachitika ku parliament kuti sopano CDF yapangidwa enshrine kulowa mu constitution ya Malawi, malamulo a dziko la Malawi kuti pali CDF ndipo idzigwiritsidwa ntchito chonchi. Ndalama zimenezi zizigwiritsidwa ntchito chonchi. And munthu aliyense amene angasokoneze kapena kusemphanisa adzikhala kuti waphwanya malamulo. Something very good chifukwa mbuyomu zimenezi sizinali mu constitution ya anyway. Ndiye mukufotokoza kwanga ndafotokozanso kuti MP adzikhala overseer to oversee to oversee, okay? Komano kufotokoza kuti mwina munthu a layman amvetse ndi kumene kukuvuta picture ya anthu ambiri akuona ngati kuti CDF pachaka budget yatuluka 5 billion kwacha, account ya MP ilowa 5 billion, the MP ujaziyenda mukoswese muja ndini 5 billion apapa ningopanga ka 10 million tipange apa ka bridge tola inayo aika huko kaganizidwe ka Malawi chifukwa comments ena akuti ma-MP ndodzikonda, ma-MP ndi akuba, iyi ni njira yobera. Then ndikuwafunsa kuti kodi munthu amakhala okuba akakhala MP kapena amakhala okuba ndikali asanakhale MP? Ngatali okuba ndikali asanakhale MP, iniyo mumasankhira nje okuba ngati munthu yomuza ndokuba iniyo mumasankhira nje kukhala MP? Kapena mukundiuza kuti a black teacher inuyo sinu munthu okuba koma mukutangowina iniyo kukhala MP nthawi yomwe musanduka okuba? Is that what you're saying? Kuti onse amene asankhidwa ma MP aja achena Vitumbiko Mumba, Anyowane ende achena Fred Ogisi usaja basi asanduka kuba? Basi ma MP usaja asanduka kuba just because akhala ma MP? Kaganizidwe kamene kali kulakwika. Of course ndikuziwa zoti sikuti kaganizidwe akabwera chifukwa cha munaonapo ma MP ena ake akupanga zinthu zakuba ndi munakhala ndi perception imeneyo yoti ma MP ngakuba. Wina akuti iweyo ukusapota izizi chifukwa choti brother wako ndi MP. Brother wangu ndi kuti ali MP. Anyway, tadekhani kaye mukhale anthu odeka, mukhale anthu omvetsetsa. Kodi njira yabwino yogwirisira CDF ndi yotani? Ndakuwuza ndekale kuti CDF si nzeru za ku Malawi. CDF ndi nzeru za ku India, ndi nzeru za ku Kenya, ndi nzeru za ku Uganda kumene anthu anayambirira kupanga zimenezi. Malawi yangobwerekera. Ndiye kwanza tuko amapanga bwanji? Kwanza tuko kumene akhala kupanga ena amapanga anazisintha, adakumana ndi mavuto osiyanasiyana anazisintha. Ena anasiya, ena akupitirizabe, ena zikuwathandiza. Amene zikuwathandiza wakupanga bwanji? Malawi is learning from other people. Okay? Kaganizidwe konena kuti ndalama za ku constituency za CDF zimabwera ndi zimafikira nthumba mwa MP, ndi MP yo damene amapanga decide popanda wina aliyense woyang'ana. MP uja amatenga kutenga basi 100 million kuwapasa ena ake, kutenga zakuti kuwapasa ena ake. Kaganizidwe kamene koko nkolakwika. Zimene zachitika apapa kuyika zinthu malamulo zapereka mphamvu kwa anthu, ndipo ngati mukuona kuti wina wake akubapo ndalama atha kumangidwa, atapezeka olakwa atha kumangidwa. From my experience, CDF imalakwika pati kapena zitukuko za constituency zimalakwika pati. Zitukuko za constituency mupite muyende dziko lonse kumene zimalakwika osati ifasi kuti ma constituency onse zimayenda. Alipo ma MP ambiri achita zitukuko zooneka m'madera mwawo, ndipo anthu amavotera amakonda chifukwa nga chitukuko. Alipo ma MP amenewo, koma mufuna muyipise munene kuti ma MP ngakuba chifukwa cha ena ake. Ma MP kumene zinthu sizimayenda, kumene ndalama zimasokonekera bwanji? Zimasokonekera pa kupeza anthu ogwira ntchito, kumakhala corruption. MP amakatenga munthu contractor zake amapereka ndalama ija kwa contractor osaziwika bwino. Enanso mwinanso kukhala makampani a MP yo, enanso mwina kukhala anzake a MP aja basi kungwauza magaya amene amampangira kampeni aja, guys
mupange kampani yanu muzimanga nyumba, tifuna timange school, mukamange school kuko. Anthu odi alibe experience, sana mange basi wapasa ndalama anthu aja mange school. Ndi anthu aja amapita kumene kuyamba kumanga school ija osamalizisa ndalama ajapo. Do you understand? Auza anthu aja mu 20 million mumange ma toilets apa anthu aja makagula njerwa zo chipa, simenti ochepa, chanjani, malata ochipa, kumanga kugwirisa ntchito 8 million kumanga ma toilet aja, koma anatenga 20 million kunena kuti 20 million amangira ma toilet. Mukuona mmene zinthu zimasokonekera? And ma contractor amenewa sikuti so amakhala kuti bobweresa DMP yekha, makansala amapanga nawo. Zimachitika zimene zizi madera ambiri aku district aku council aja amayendera madera muja ndikapeza kuti ndalama zimwe zinalowa pakuti paja ntchito sizinagwiridwe bwino. Zonse ziliko paja ku Malawi timakanika kusunga data nkumaphunzira from experience from data iliko zimene zizi. Okay, ndiye nawo mukumati ma MP asakhuzidwe nawo, asapange asayang'anire nawo za ndalama zopita constituency zikhale za makansala amene mwavotera aja mukakumbukira anamangapo anagwirapo ntchito yomanga chinthu china angadi amene ali ndi experience yopanga chitukuko. Ndi amene ajawo mufuna amange maskulu, amange mabridge. Munaziona makansala anu muli nawo inuyo anje akumuzi kwanu anje, mukufuna kuti amene ajawo alandire ndalama amange zitukuko mudera kwanu, akapeze ma contractor, akapezera kuti ma contractor adziwe anthu apanga bwanji mwaoka. It's supposed to be collective. Makansala aja amakhala ndi anthu kumudzi kuja akuziwa zimene zikufunika, amakhala ndi ma meeting, amakhala mu committee akudziwa. MP wawo jabwera pemba akuza bwana kunoko zimene zikufunika ndi zakuza kuti tutasankhira kuti tiyambe zakuti. It should be collective. Sizonena kuti wakuti okuba uyu usapange uyu asakhalepo. No, we are building this country, we need to build it together. Ineyo kukhala any leadership position, that's my approach. Sizonena kuti uyu mwakuti no, everybody ngati wina sakufuna kupanga nawo out should be exposed. Koma sizonena kuti iwe MP basi ungokhala chonje usamakhala nkholepo, usakhaleso, usaikepo maganizo ako, usapange what? Mumanena kuti MP walephera palibe chimene wapanga kudera. Mesa manena ndinwe. Ikamata 5 years imati MP wakuti sanathandize palibe chimene wapanga, palibe chimene makamba zoti ya. Ndemu kuti asakhale involved. Are you thinking? Msadikwise.